Shvngbe gaq svng pà mvrá dèni tá lúnlv́m mòngkà taq nø yashvlá vdùng taq cv́n vdu we Katolik shvngø̀mré rìò Lenten season wa we v́m vnatshì nø vjú røtshì we rvtø̀ dvrá dang nvng cing dø shá dvzv́r mvyǿnge. Katolik shvngø̀mré taq AD 300 nǿng høq nǿng vrv̀m Paska zumboy svng ring dø wá lúnlv́m dvpvt rvtø̀ 40 nàì mø̀í ni vní ni vní yaq vdèò góng nøt mvcø̀n svng dvcøpshì yà ngì. AD 400 nǿng tuq ráì dvgvp nø shànshér we lvbán vbì ni Yesu taqmò angni Yesu wargang mvdv̀m shì we shànshér we lvbán pungwà ni nvng Yesu zùpvng búng taq vl we shànshér we lvbán vchuq ni 40 ni 40 yaq nøt mvcø̀n dvcøpshìlv́m rvtø̀ shvngø̀mré kèní dvkv́m yà ngà we svng shá lúnshìe. AD 500 nǿng nvng 900 nǿng vdùng taq v́mpà v́m vnatshìlv́m dang nvng cing dø mvdø̀ng mvdaq cv̀nlv́m shvngø̀mré kèní dvrá gv̀r yà ngà. V́mà vnatshì we rvtø̀ tiqni taq vní baq shvyúmshì nø v́m ràe. Shà ngà kalø̀m nungwà nungrì v́m mvdá. Inìgø AD 900 nǿng mèpvng nø v́maqlv́m dvrá rì kaq svng mvme shvyúm bǿà nø nungwà nung ngàshà kalø̀m rì v́m lúnshì we svng shá lúnshìe. AD 2000 nǿng dvgvp nø v́m vnatshì we rvtø̀ lvbán pungwà ni mø̀í dø dvgá ni taq v́m lúnshìe. V́mà vnatshì we mvdv̀m mvrà rì mvwàlv́m dvpvt téwa shvngøt dvtú we svng shá lúnshìe. 1966 nǿng February shvlá taq nø shvrabíng koqkv́m John Paul II taqkèní v́mà vnatshìlv́m dvrá rì svng líng bǿà we svng gø shá lúnshìe. Tiqnǿng døp taq lvbán pungwà ni v́mà vnatshìlv́m lùng svng nvl bǿà. Inìgø v́mà vnatshìlv́m rvtø̀ nv̀mlat ni nvng lvbán pungwà ni kàngpè Yesu shì we shànshér we lvbán pungwà ni taq nø mvdø̀ng mvdaq v́mà vnatshìlv́m dvpvt mvcvt bǿà we íe. V́mà vnatshì we rvtø̀ taq mvgvm màshvla we mvrà rì dvshvrshì lúnlv́m dvpvt nvng nøt mvcø̀n laqyà língshìlv́m dvpvt vkàngpè Yesu nvng tiqdø v́l lúnlv́m dvpvt gvzà vchaknge wa dvkv́me. Yalòng v́mà vnatshì we rvtø̀ taq tiq vjú røt dvzaqshì ràe. Ní v́mà vnatshì ràe. Vshø̀m vlù zv́ng ràe. Tiq vjú røtshì ràe wa we taq v́mà vnatshì nø vjú røt dvzaqshìlv́m gvzà vchaknge. Vdèò pvlacè chutchv́ng we jejú lúnlv́m nònggùn lushì we íe. Wervtnø noqngø̀m tvrà taq dvzaqshìlv́m mòngkà rø nø cv̄nshìlv́m Yesu wurgang tvrà svng dvdvm nø rosary vjú røtshì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m dvkv́me. Vní v́m vnatshì ràe wa we taq shagóng nvng nøt mvcø̀n vnatshì dvzv́re. Shagóng vnatshìe wa we taq gø vdè wá mèyǿ lòng vdè nøt svng mvcv̀n nø vkàngpè Yesu dvshà mvhøt vhǿm yà ngà we dang dvdvm nø cúnshì lúnlv́m dvpvt íe. Vshø̀m vlù zv́ng ràe wa we taq vlù zvngshì we nø vjú røtshì we nvng vbóng we bv̀nlì íe. V́m vnatshì we rvtø̀ taq dvshà mvhøt rì kaq svng yv́ng dvbvng nø vlù zv́ng ràe. Yalòng nø rvcv́ngcèrìò lvpat taq ring we gvrayò mvrézā shóngnøt tóng laqyà íe wa nø dvkv́me. Téwa vkàngpè Yesu 40 ni 40 yaq v́mà vnatshì yà ngì we rvtø̀ svng dvdvm nø nøt língshì nø vwv́ngshìlv́m rvtø̀ gø íe. V́m vnatshì rvtø̀ nø nøngmaq nøt mvcø̀n cipshì nø v́mà vyáshìlv́m vlù zvng nø vjú røt dvkv́ngshìlv́m rvtø̀ tiq lùng gø íe. Shvngbe gaq svng oqà.